מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ו' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ו' עמוד א' גאנץ אונטן די לעצטע דריי שורות. ואמר רבי יצחק נאך א מימרא בשם רבי יצחק. מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק אין תהילים, אל תתן ה' מאוויי רשע. רבונו של עולם איך בעט דיך, געב נישט אריין דעם רצון פונעם רשע. זממו אל תפק. זיין נאז רינג נעם נישט ארויס, ירימי סלה. איז ער מסביר אזוי, אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, יעקב אבינו רעדט צום באשעפער און ער זאגט אים אזוי, רבונו של עולם, אל תתן לעשו הרשע תאוות לבו, איך בעט דיך, דער עשו הרשע, איין תאווה האט ער, איין זאך וואס ברענט אים, וואס דאס וואלט ער געוואלט טון די בעסטע זאך וואס ער קען עס אויספירן, עט ער זיין אזוי צופרידן, וואס איז אויסרייסן כלל ישראל. און אויף דעם בעט איך דיר, אל תתן לו תאוות לבו. און נאך זאלסטו וויסן, זממו אל תפק, זיין נאז רינג נעם נישט ארויס פון אים. דאס הייסט א בהמה האט א נאז רינג, און נאכדעם הגם די בהמה איז אסאך שטערקער ווי דער מענטש, קען מען זי קאנטראלירן דורך דעם וואס מען שלעפט אויף דעם נאז רינג. איז אויף דעם בעט איך דיר אויך, דער אדום, דער עשיו, נעם אים און נעם נישט ארויס זיין נאז רינג, מען זאל נישט פארלירן די קאנטראל אויף אים. און וואס מיין איך צו זאגן מיט דעם? זו גרמניא של אדום. און אויף דעם זאגט דער גאון, דאס מיינט גרמניה, דייטשלאנד. פארוואס? שאלמלא הן יוצאין מחריבין כל העולם כולו. ווען זיי גייען ארויס אין מלחמה אויפן וועלט, וועלן זיי מחריב זיין די גאנצע וועלט, ווי מ'האט שוין ליידער געזען. דאס הייסט דאס איז געווען די ספעציעלע תפילה פון יעקב אבינו, אז לאז אים, געב אכטונג אויף דעם, ער זאל נישט קענען זוכה זיין, ער זאל נישט קענען צו אויספירן טאקע זיינע פלענער, און אויכעט אז חס ושלום דעם נאז-רינג וואס קאנטראלירט אים זאל נישט ארויסקומען. די גמרא איז מסביר מיט אביסל מער, ואמר רב חמא בר חנינא תלת מאה מלכי קטירי תגא איכא בגרממיא של אדום, 300 קרוין טראגערס איז דא אין גרממיא של אדום, ותלת מאה ושיתין וחמישה מרזבני איכא ברומא. און 365 נאבלע מענטשן, הארן, פון די מיליטער אפיצירן, איז דא דארטן אין רוימע. ובכל יום נפקי הני לאפי הני, און יעדן טאג קריגן זיי זיך די צוויי גרופעס איינס קעגן דעם צווייטן, ומקטלי חד מינייהו, און איינער פון זיי הרג'ט מען. ומטרידי לאוקמי מלכא, און נאכדעם וואס ס'פעלט דא אייביג איינעם, זענען זיי ביזי א גאנצע צייט איינצושטעלן א נייעם קעניג, נאך איינער וואס קען דא איבערנעמען די position פון דער וואס איז געשטארבן. איז דורכדעם וואס זיי זענען ביזי מיט זיך אליינס, האבן זיי נישט קיין צייט צו מאכן קיין מלחמות, און דורכדעם איז עס טאקע שטיל אויפן וועלט. און דאס איז געווען די תפילה פון יעקב אבינו, וואס דאס שטייט דא אין תהלים, נעם נישט ארויס דעם נאז-רינג, דאס הייסט, זאלן זיי זיין ביזי צווישן זיך זיך הרג'נען די קעפ צווישן איינעם מיטן צווייטן, ווייל אויב גייט מען זיי פשוט לויזלאזן און צווישן זיך האבן זיי נישט קיין פראבלעמען, וועלן זיי גיין מחריב זיין די גאנצע וועלט. ואמר רבי יצחק נאך א זאך זאגט רבי יצחק, אם יאמר לך אדם יגעתי ולא מצאתי, א מענטש וועט דיך זאגן, זעסט מיין תורה, זעסט וואס איך קען, זאלסטו וויסן, יגעתי, איך קען גארנישט, פארקערט, דאס הייסט, ער זאגט ניין איך קען גארנישט, איך האב מיך אבער געפלאגט אויף תורה, איך האב זיך אריינגעלייגט אין תורה, איך האב פרובירט, אבער ולא מצאתי ס'איז מיר נישט געגאנגען, אל תאמין זאלסטו נישט גלייבן. זעלבע זאך איז אויך לא יגעתי ומצאתי, אז דער מענטש זאגט דיר קוק אן מיין תורה, קוק וואס איך קען, קוק וואס איך ווייס, איך האב זיך נישט געדארפט פלאגן אויף דעם, פשוט מצאתי, איך ווייס נישט עפעס, איך האב דאס באקומען אלס מתנה, זאלסטו וויסן אל תאמין קענסטו נישט גלייבן. יגעתי ומצאתי תאמין. אויב זאגט ער דיר, איך האב זיך געפלאגט אויף תורה, ס'איז מיר שווער געגאנגען אין אנהייב, און ס'איז נאך אלץ שווער, ס'ווערט מיר בעסער פארשטייט זיך, אבער ס'איז מיר שווער איך דארף האבן יגיעת התורה, און מצאתי און דורך דעם האב איך יעצט טאקע געטראפן, תאמין אזא מענטש קענסטו גלייבן. און מ'ברענגט דא ארויס די ווערטער מצאתי, דאס הייסט אפילו נאך די יגיעה, איז דאס נאך אלץ א מתנה וואס דער אייבערשטער געבט פאר א מענטש, האסט דיך געפלאגט, דו ווילסט, דו האסט א חשק, דו האסט א רצון, דעמאלס זאלסטו וויסן, זאגט דער אייבערשטער, דו וועסט טרעפן, איך וועל דיר מאכן זיכער דו זאלסט טרעפן, און פאר דעם אזא סארט מענטש, זאלסטו וויסן, יגעתי ומצאתי, תאמין אזא מענטש קענסטו גלייבן. אבער לייגט די גמרא צו, הני מילי בדברי תורה, דאס איז דווקא ביי דברי תורה, וואס דארטן דיין יגיעה גייט ברענגען פירות, אבל במשא ומתן, אבער ווען עס קומט צו ביזנעס, סייעתא היא מן שמיא, איז דאס סייעתא דשמיא, דאס הייסט דו קענסט נעמען א מענטש וואס האט שטודירט, אריינגעלייגט כוחות און האט פרובירט און ארבעט און ארבעט און ארבעט, און ליידער ס'גייט אים נישט. און אמאל קענסטו האבן א מענטש וואס קוים ארבעט ער אביסל דאס און ער מאכט אסאך געלט. און פאר דעם דער כלל פון יגעתי ומצאתי איז איך מוז האבן די יגיעה און דעמאלס וועסטו טאקע טרעפן, דאס איז דווקא ביי תורה. ביי אנדערע זאכן ביי פרנסה איז דאס נישט אזוי. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער לדברי תורה לא אמרן אלא לחדודי. דווקא זיך אויסצושארפן דעם קאפ, דאס הייסט צו בעסער ווערן, גרינטליכער קענען לערנען, טיפער קענען לערנען, בעסער פארשטיין, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די יגיעה, דורך דעם וועסטו אנקומען ערגעץ. אבל לאוקמי גירסא, אבער צו געדענקען די לערנען, סייעתא משמיא היא, זאלסטו וויסן דארף מען האבן ספעציעלע סייעתא דשמיא. בעלזער רב פלעגט אייביג זאגן, ס'דא א סגולה צו קענען געדענקען תורה. וואס איז די סגולה? חזרה. דאס הייסט צו זאגן אפילו א מענטש אוודאי דארף חזר'ן, אבער ווייטער מיט דעם איז נישט דא קיין גאראנטי אויף דעם. דאס איז א סגולה. דאס הייסט אוודאי מוז זיך אריינלייגן אין דעם, מוז ווייזן אז מען וויל עס טון, מען מוז ווייזן מען וויל קענען געדענקען, טון זיין השתדלות וואס ער קען צו קענען געדענקען, אבער סוף כל סוף, סייעתא משמיא היא, איז דאס א שפעציעלע סייעתא דשמיא וואס דער מענטש באקומט, אז ער געדענקט טאקע זיין לערנען. ואמר רבי יצחק נאך א זאך זאגט רבי יצחק, אם ראית רשע שהשעה משחקת לו, אז דו זעסט עפעס א רשע, ס'גייט אים גוט, he's on up, דאס הייסט, וואס ער רירט נאר אן, ס'גייט אים, ס'געלונגט אים, פון אלע זייטן קלאפן זאכן, אל תתגרה בו, הייב דיך נישט אן צו טשעפענען מיט אים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אל תתחר במרעים, גיי דיך נישט טשעפענען מיט די מרעים מיט די שלעכטע מענטשן, ולא עוד, אלא שדרכיו מצליחין. זאלסטו וויסן, דו האסט אנהייב מיט אים, זאלסטו וויסן ס'וועט דיר נישט גיין, ס'עט מצליח זיין, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יחילו דרכיו בכל עת, זיינע וועגן עלען אים מצליח זיין א גאנצע צייט. ולא עוד און נישט נאר דאס, אלא שזוכה בדין, דו העסט אים נעמען צום דין, דו העסט מיינען קוק, למעשה בין איך גערעכט, איך קען דא עפעס מאכן, זאלסטו וויסן ניין, סאם האו, אלא שזוכה בדין, ער העט נאך געווינען אקעגן דיך אויכעט, שנאמר, ווי ס'שטייט ווייטער אין פסוק, מרום משפטיך מנגדך, דאס הייסט, איך נעם אוועק די משפט פון די פון מנגדו, פון אזא סארט מענטש, דאס הייסט, ס'גייט אים יעצט, ער איז אויף א up, ריר נישט אן. ולא עוד אלא שרואה בשונאיו, נישט נאר דאס, נאר ער זעט אויך די מפלה פון זיינע שונאים, שנאמר, כל צורריו, אלע זיינע פיינט, יפיח בהם, ער וועט אוועקבלאזן, דאס הייסט צו זאגן, אז ס'וועט אים גיין. ווען דער אייבערשטער וויל אמאל געבן די שכר פאר די רשע, ער וויל פטור ווערן פון אים בעולם הזה, מאכט אים אלעס זאל אים קלאפן, פון אלע זייטן, און דו קוקסט עס אן און דו פארשטייסט נישט וואס טוט זיך דא, און דאס איז ממש די בחינה פון צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אבער דער אייבערשטער זאגט קוק אהער, אים דארף מען געבן עפעס א שכר פאר א געוויסע זאך, וויל איך מאכן זיכער אז ער קומט צו צו זיין שפיץ שפיץ, שפעטער טאר מען זיין מפלה, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווען דו זעסט אזא סארט מענטש אין דעם סארט מצב, לאז דיך אפ, נעם אוועק דיינע הענט דערפון, הייב דיך נישט אן טשעפענען מיט אים. נאך דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי? ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, מען מעג זיך טשעפענען מיט רשעים בעולם הזה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עוזבי תורה יהללו רשע, דער וואס לאזט אפ תורה, אה דער, דער איז, דער איז משבח דעם רשע, ושומרי תורה, אבער דער וואס איז שומר די תורה, יתגרו בם, זאלן זיך טשעפען דערמיט, דאס הייסט, געב אים אריין, פליק אים אריין. און נאך מער, ותניא רב דוסתאי בר מתון אמר, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, מעג זיך טשעפענען מיט א רשע אויף דער וועלט. ואם לחשך אדם לומר, טאמער א מענטש וועט דיך זאגן, אה, ס'שטייט דאך אין פסוק אל תתחר במרעים ואל תקנא בעושי עוולה, כאילו, לאז אים אפ, טשעפע דיך נישט מיט אים, הייב נישט אן מיט אים. אויף דעם וועל איך דיר זאגן, דאס זאגט נאר ווער? מי שלבו נוקפו אומר כן, א מענטש וואס די הארץ טוט אים אביסל וויי האט מורא, וועגן דעם רעדסטו אזוי, אבער אין אמת אריין אוודאי האסטו א רשע, ער טוט פאלש, פליק אים אריין, האב נישט קיין מורא פון אים, טו וואס דו האסט צו טון. זאלסטו וויסן, ווייל באמת, זאגט ער ווייטער, גיי אים אריינפליקן, אלא אל תתחר במרעים וואס מיינט עס צו זאגן להיות כמרעים, וואס די פסוק זאגט איז נאר איז, גיי נישט ווערן אזוי ווי דער שלעכטער, ואל תקנא בעושי עוולה, להיות כעושי עוולה, אבער נישט פשט אז דו קענסט אים נישט אריינפליקן. און פאר דעם פרעג איך דיר ווייטער, דא שטייט דאך קלאר אז מען קען אים יא אריינפליקן, מען קען ארבעטן אקעגן אים, דו וועסט מצליח זיין, גיי, טו. און נאך מער, ואומר אזוי ווי ס'שטייט כ'וועל ווייזן אז די פסוק וויל נאר זאגן גיי נישט אין זיינע וועגן, ואומר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין משלי, אל יקנא לבך בחטאים, כאילו, דיין הארץ זאל נישט מקנא זיין די מענטשן וואס מאכן חטאים, אבער צו דו מעגסט זיך נישט טשעפענען מיט אים, דאס שטייט נישט. און פון דעם האט די גמרא א שטיקל א פראבלעם. מ'האט אנגעהויבן צו זאגן, הייב נישט אן מיטן רשע, ס'גייט אים, דו זעסט ער איז מצליח, לאז דיך אפ, פינגער אוועק פון אים. און דא זע איך ניין, פארקערט, טשעפע דיך מיט אים, געב אים אריין, טו וואס דו האסט צו טון. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא במילי דידיה הא במילי דשמיא. די ערשטע תירוץ וואס איך וויל דיר געבן איז, ס'ווענדט זיך פון וואס מ'רעדט דא. מילי דידיה, פריוואטע זאכן, זאלסטו וויסן אזא פאל ריר אים נישט אן, ס'גייט אים יעצט גוט, די אייבערשטער וויל אים געבן שכר, די אייבערשטער וויל אים אפצאלן פאר עפעס א געוויסע זאך, סתם גשמיות'דיגע זאך, מיש דיך נישט אריין, לאז, ס'איז זיין פריוואטע זאך, לאז, לאז אפ. לוינט זיך נישט, ס'איז גשמיות, ס'איז זיין צייט יעצט, מיש דיך נישט אריין. במילי דשמיא, אבער זאכן וואס איז מילי דשמיא, דעמאלטס אוודאי האסט אים וואס צו זאגן, ווילסט אים אוועק שטעלן אויף ריכטיג, ער טוט פאלש, אוודאי דארפסטו אים אריינפליקן. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, הא והא במילי דידיה, אין אמת'ן אריין רעדט זיך אלעס זיינע פריוואטע זאכן, גשמיות'דיגע זאכן, ולא קשיא, ס'ווענדט זיך אויפן מענטש דער וואס פליקט אריין, הא בצדיק גמור, דער מענטש וואס ער אליינס איז א צדיק גמור, אפילו ער איז א רשע, און אפילו דו זעסט ס'גייט אים יעצט גוט, דער אייבערשטער וויל אים עפעס אפצאלן, מאכט נישט אויס, אז דו ביסט א צדיק גמור, קענסטו טון מיט דעם וואס דו האסט צו טון. הא בצדיק שאינו גמור, דא רעדט זיך אבער אין א פאל וואס איז נישט קיין צדיק גמור, אה, דו אליינס ביסט נישט קיין צדיק גמור, און יעצט קומסטו אנהייבן פליקן יענעם, און דו זעסט יענער דאס איז זיין צייט יעצט, דעמאלס ריר נישט צו. דאמר רב הונא, אזוי ווי רב הונא זאגט אונז, מאי דכתיב, די פסוק אין חבקוק, למה תביט בוגדים, מ'זאגט פאר די אייבערשטער, געזען דא די נבואה וואס נבוכדנצר גייט מאכן, זאגט ער צום אייבערשטן, למה תביט בוגדים, וואס קוקסטו דא צו, צו די שלעכטע מענטשן וואס זיי טוען דא, תחריש בבלע רשע צדיק ממנו, און דו זעסט דא פשוט בלייבסטו שטיל, און דו זעסט דא ווי דער רשע, וואס ער מאכט דא שלעכטס פאר די צדיקים. און אויף דעם דרש'ן איך דעם פסוק, צדיק ממנו בולע. אויב דער וואס ער דער רשע איז אקעגן, איז פשוט אביסל צדיק ממנו, עס הייסט אביסל בעסער פון אים, ער איז א רשע, ער איז א גוטער מענטש, א פיינער איד, א ערליכער איד, זאלסטו וויסן בולע וועט ער קענען בולע זיין, אבער צדיק גמור, דער מענטש וואס קען זאגן קלאר אויף זיך, איך בין א צדיק גמור, אין אזא פאל אינו בולע וועט נישט קענען גארנישט טון. און פאר דעם די צוויי פסוקים, איינמאל לערן איך ס'איז בעצם א סתירה איינס צום צווייטן, און אויף דעם זאגט ער ווענדט זיך וואס די מענטש וואס קומט דיר פוגע זיין אינעם רשע, וואס איז דיין מדריגה, ווי שטייסטו אויפן וועלט. אז דו ביסט א צדיק גמור האסט נישט וואס מורא צו האבן, געב מיר אריין פליק מיר אריין טו וואס דו האסט צו טון. אז דו אליינס ביסט נישט די צדיק גמור, דיך אליינס פעלט אביסל, דעמאלס ריר נישט צו. ואיבעית אימא, דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, שעה משחקת לו שאני, נישט קיין חילוק וואס דיין מצב איז, נישט קיין חילוק וואס דיין מדריגה איז, אז דו זעסט יענעם שעה משחקת לו, דו זעסט אים, עפעס שפעציעלע הצלחה האט ער, דו זעסט עפעס מורא'דיג, ס'גייט אים גוט אין יעדע זאך וואס ער רירט אן איז ער מצליח, דו זעסט א שעה משחקת לו, דווקא אין אזא פאל זאג איך דיר, ריר נישט צו, לאז אים אפ, דו וועסט נאר קאלע ווערן דערפון, עסט דיך נאר אליינס קאלע מאכן. און א מענטש וואס דו זעסט סתם איז א רשע, נישט האט די משחקת לו, פשוט איז סתם א שלעכטער מענטש, אויף דעם געזונטהייט, פליק אים אריין, טו וואס דו האסט צו טון. און פאר דעם ווענדט זיך דא די מצב וואס איז, אז שעה משחקת לו ריר נישט צו, סתם אזוי געזונטהייט קענסטו דאס מאכן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר עולא האט עולא געזאגט אזוי, איטליא של יוון זה כרך גדול של רומי, איטליא של יוון דאס איז א גרויסע גרויסע כרך גדול א גרויסע שטאט אין רוים, דאס הייסט ס'איז געווען דארטן ווי רשי ברענגט שוין אז בשעה וואס מנשה איז אריינגעגאנגען מיט א צלם אין אריין אין היכל, איז געקומען דער מלאך גבריאל, האט גענומען עפעס א טשוואק אריינגעהאקט אין די וואסער, און אויף דעם איז דאס גרעסער און גרעסער און גרעסער געווארן, ביז דאס איז געווארן ליידער די איטאליע של יוון, וואס דארטן איז ארויסגעקומען די רוימער, וואס איז ארויסגעקומען אזוי סאך צרות פאר כלל ישראל. און זאלסטו וויסן, דו זעסט וואס זיי האבן געהאט איז, והויא תלת ומאה פרסה על תלת ומאה פרסה, די גאנצע שטח וואס זיי האבן געהאט דארטן איז געווען 300 פרסה אויף 300 פרסה, דאס איז צווישן 1152 קילאמעטער צו 1392 קילאמעטער, דאס איז א ריזיגע ריזיגע שטח וואס זיי האבן געהאט. ויש בה שין סמך שווק, שין סמך ה' שווקים, איז דא דארטן 365 מארקעט פלעצער, כמנין ימות החמה, אזוי ווי די מנין ימות החמה. וקטן שבכולם, די קלענסטע שוק דארטן, די קלענסטע מארקעט צווישן זיי דארטן איז, שמוכר עופות, די וואס פארקויפן פייגלעך, והויא ששה עשר מיל על ששה עשר מיל, וואס דאס איז זעכצן מיל אויף זעכצן מיל, דאס איז א ריזיגע שטח. ומלך סועד בכל יום באחד מהן, און דער מלך גייט ארום יעדן טאג פון איינע פון די מארקעטס און דארטן עסט ער זיין סעודה. והדר בה, און שפעטער, והדר בה, און יעדער איינער וואס וואוינט דארטן, אף על פי שאינו נולד בה, אפילו ביסט נישט געבוירן דא, נאר פשוט דו וואוינסט אויף דעם שטאט, אויף דעם פלאץ, נוטל פרס מבית המלך, באקומט ער עפעס א בענעפיט פונעם קעניג. דאס הייסט זיי טיילן אויס דארט, ס'איז זייער רייכע פלאץ, יעדער איינער וואס איז איינוואוינער דארטן, יא געבוירן נישט געבוירן, דו וואוינסט דא, באקומסטו דיינע תקציבים, באקומסטו דיינע געלטער פון דעם קעניגרייך. והנולד בה, און א מענטש וואס איז געבוירן דארטן, אף על פי שאינו בה, דר בה, אפילו ער וואוינט נישט דארטן, ער איז פשוט א בירגער פון דארטן, ער האלט זייער פאספארט, ער איז נולד דארטן, אף על פי שאינו דר בה, אפילו וואוינסט ערגעץ אנדערש אויפן וועלט, נוטל פרס מבית המלך באקומסטו אויכעט א פרס מבית המלך. זעט מען זייער מורא'דיגע עשירות. און אויף דעם זאגט ער נאך צו זאלסטו וויסן, ושלושת אלפים בי בינה יש בו, און 3000 בתי מרחצאות, פלעצער וואס מען קען זיך וואשן איז דא דארטן, וחמש מאות חלונות מעלין עשן חוץ לחומה, די פענסטער זענען געווען אזעלכע העכערע פענסטער, אז די רויעך, די steam וואס קומט ארויס דארטן, זאל נישט פארשווארצן די ווענט, עס איז עפעס געווען גאר הויעך, און די פענסטער האבן זיך געעפנט אפילו העכער ווי די חומות. פונעם שטאט, כדי אלעס זאל בלייבן שיין און ריין, זאל בלייבן אלעס גוט. ווייל ס'איז געוויזן אז ס'האט חשיבות. און זאלסטו וויסן די גאנצע פלאץ איז ארומגענומען צידה אחד ים, פון איין זייט איז די ים, וצידה אחד הרים וגבעות, פון איין זייט איז דא בערג, טעלער. צידה אחד מחיצה של ברזל, פון איין זייט איז דא א מחיצה של ברזל ארומגענומען מיט barriers פון פון ברזל פון פון מעטאל, וצידה אחד חלצית ומצילה, און פון די אנדערע זייט איז דא קליינע pebbles אזעלכע קליינע שטיינער מיט א swamp אזעלכע בלאטעדיגע ערד, דאס הייסט געווען א זיכערע פלאץ, א שיינע פלאץ, א געשמאקע פלאץ. די גמרא וויל עס אלעס ברענגען צו ווייזן, דאס איז אלעס בעולם הזה וואס זיי האבן געהאט, און קענסט דיך יעצט פארשטעלן קל וחומר, ובנו של קל וחומר וואס כלל ישראל העט האבן, לעתיד לבוא, משיח העט קומען, די שכר וואס כלל ישראל העט האבן, די גוטסקייט וואס כלל ישראל העט האבן, קוק נאר דא וואס זיי האבן דא געהאט, און גיב דיך יעצט א שטיקל א פארשטעלונג וואס כלל ישראל איז זוכה דורכן טאג טעגליכע לערנען, דורכן טאג טעגליכע מצוות און מעשים טובים, ווי גרויס זייער שכר איז, און פאר דעם דאס דארף זיין א חיזוק פאר דעם מענטש צו פארשטיין, מ'איז נאכנישט אנגעקומען דארטן, אבער מ'האלט שוין אט אט דארטן, און קענסט אביסל קוקן דארטן וואס זיי האבן געהאט פאר עפעס וואס איז זיי געקומען, קל וחומר, בבן בנו של קל וחומר, וואס פאר שכר כלל ישראל ווארט אפ לעתיד לבוא. זאגט די הייליגע משנה, קראת המגילה באדר הראשון, מ'האט געליינט די מגילה אויף אדר ראשון, ונתעברה השנה, און למעשה בית דין האט אפגעמאכט, מ'דארף מאכן א אדר שני. דאס הייסט, היינטיגע צייטן דא א calendar, מען ווייסט פונקטליך ווען איז אדר ראשון, ווען עט זיין אדר שני, ס'איז אלעס שוין פארפראגראמירט, דאס הייסט נישט דא קיין שאלה בכלל ווען דאס געשעט. נאר בשעת ווען מען האט מקדש געווען על פי ראי', האבן בית דין געדארפט מחליט זיין, גייט זיין די יאר עיבור יאר גייט נישט זיין עיבור יאר. און אמאל האט זיך דאס געשלעפט ביז ממש סוף חודש אדר, שפעטער האט מען מחליט געווען יא, די יאר דארף מען מאכן עיבור יאר. איז למעשה קומט אויס, מען האט שוין געהאט געליינט די מגילה איינמאל, מען האט שוין געמאכט אלע מצוות היום איינמאל, און אויף איינמאל יעצט האב איך אדר שני. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אז מען האט שוין געליינט די מגילה איינמאל, און יעצט איז געקומען בית דין און געזאגט די יאר גייט מען מאכן אדר שני. און די שאלה איז יעצט וואס גיי איך יעצט איבערמאכן און וואס נישט? זאגט מיר די משנה קורין אותו באדר שני, זאלסטו וויסן, מגילה דארף איך גיין ליינען אדר שני, so די מגילה וואס דו האסט דעמאלס שוין געהאט געליינט, דאס איז גארנישט. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, אין בין אדר הראשון לאדר השני אלא קריאת המגילה ומתנות לאביונים. ס'נישט דא קיין חילוק, באמת אדר ראשון איז א גוטע אדר ראשון, די מצוות וואס דו האסט שוין געמאכט איז פיינע מצוות, אבער זאלסטו וויסן ס'איז יא דא א חילוק, ווען ס'קומט צו מקרא מגילה, ווען ס'קומט צו מתנות לאביונים, די צוויי זאכן מוז איך מאכן נאכאמאל אויף אדר שני, ווייל וואס דו האסט געמאכט אויף אדר ראשון, מיט דעם האסטו גארנישט אויפגעטון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איך קען דא מדייק זיין, דו זאגסט מיר אזוי, אין בין, דאס הייסט צו זאגן, ס'איז דא מצוות וואס אוודאי, פערפעקט האסטו געמאכט אדר ראשון, הערליך פיין געמאכט. מגילה מיט מתנות לאביונים, דאס איז נישט געווען גוט, דאס וועסטו מוזן איבערמאכן. יעצט וועלכע זאכן הייסט ביסט צופרידן מיט דעם וואס דו האסט שוין געמאכט אין אדר ראשון? קען איך דאך מדייק זיין, הא לענין סדר פרשיות, זה וזה שווין. די פאקט אז מ'האט שוין געליינט די ד' פרשיות, דאס געשעט דאך אייביג אין חודש אדר. דאס איז פיין, האסט עס געטון, perfectly fine, מיט דעם האסטו שוין יוצא געווען דארפסט נישט נאכאמאל איבערליינען. מגילה מתנות לאביונים, דאס וועסטו מוזן נאכאמאל איבערמאכן. אזוי האט די גמרא פארשטאנען, דאס שטייט דא אין דער משנה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מני מתניתין. לאמיר אויב אזוי פארשטיין ווי וועם גייט אונזערע משנה. וועל איך דיר זאגן אזוי, לא תנא קמא, ולא רבי אליעזר ברבי יוסי, ולא רבי שמעון גמליאל. האט געברענגט דריי תנאים, זאלסטו וויסן ווי קיינער נישט קלאפט אין אונזערע משנה. און לאמיר דא ברענגען די תנאים, לאמיר דא פארשטיין וואס יעדער איינער האלט. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אזוי. תנא קמא האלט, קראת המגילה באדר הראשון. מען האט שוין געליינט די מגילה אדר ראשון, ונתעברה השנה, למעשה, מען האט מחליט געווען ס'דארף זיין א עיבור יאר, קורין אותו באדר השני, זאגט מיר תנא קמא, גיי איבערליינען מגילה. מגילה דארפסטו נאכאמאל מאכן באדר השני. שכל מצוה שנוהגת בשני נוהגת בראשון. באמת די אלע מצוות וואס מען דארף מאכן אויף שני, אז דו האסט שוין געמאכט בראשון, פערפעקט ס'איז אלעס פיין און וואויל. חוץ ממקרא מגילה. חוץ מקרא מגילה, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מען דארף נאכאמאל מאכן. הגם דו האסט שוין געליינט די מגילה, הגם מען האט עס שוין געמאכט א חודש צוריק, קומט פורים אדר שני, עס איז נאכאמאל גיין ליינען די מגילה. אזוי האלט תנא קמא. רבי אלעזר ברבי יוסי אומר, לאמיר דא ברענגען די צווייטע מאן דאמר, רבי אלעזר ברבי יוסי געהאלטן, אין קורין אותו באדר השני, דארפסט נישט נאכאמאל ליינען, מען ליינט נישט נאכאמאל אדר שני, שכל מצוה שנוהגת בשני נוהגת בראשון. ווי די גמרא וועט שפעטער קלאר זאגן, דער אדר ראשון דאס איז די ריכטיגע פורים. אדר שני איז גארנישט. און פארדעם, די קריאת המגילה וואס דו האסט געמאכט אדר ראשון, געוואלדיג. די מתנות לאביונים וואס דו האסט געמאכט, געוואלדיג. ווייל די ריכטיגע פורים איז אדר ראשון. אדר שני, דאס איז נישט די ריכטיגע פורים. און פארדעם דארפסטו גארנישט איבערליינען, אלעס האסטו יוצא געווען, פערפעקט, ס'איז אלעס גוט און וואויל. די דריטע שיטה איז, רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי יוסי, אף קורין אותה באדר השני. זאלסטו וויסן זאגט ער ניין. מען דארף ליינען נאכאמאל באדר שני. זאלסטו וויסן נישט נאר דאס, אף קורין אותה, ווייל שכל מצוה שנוהגת בשני, אין נוהגת בראשון. די אלע מצוות וואס איך דארף מאכן אויף אדר שני, וואס דאס איז די ריכטיגע אדר, וואס דו האסט געמאכט אדר ראשון איז גארנישט ווערט. און פאר דעם קומט אויס, מגילה האסט שוין געליינט? גארנישט ווערט. מתנות לאביונים האסט שוין געגעבן? גארנישט ווערט. די ריכטיגע אדר איז אדר שני, און פאר דעם דארפסטו גיין אלעס איבערמאכן. דאס זענען די דריי שיטות וואס די ברייתא ברענגט מיר, תנא קמא, רבי אליעזר ברבי יוסי, און רבי שמעון גמליאל בשם רבי יוסי. לייגט נאר די ברייתא צו און זאגט די ברייתא ושווים בהספד ובתענית שאסורים בזה ובזה. דאס איז אבער יעדער איינער מסכים, די פורים ראשון, דאס הייסט אדר ראשון פורים, אדער אדר שני פורים, וואס איך זאל האלטן וואס איז די ריכטיגע, אויף ביידע דאס אוודאי א טאג וואס איז אסור בהספד ובתענית. קום נישט זאגן ווייל איך האלט אדר שני די ריכטיגע, איז אדר ראשון גארנישט. אדער פארקערט, קום נישט זאגן דו האלטסט אז אדר ראשון די ריכטיגע, איז אדר שני גארנישט ווערט. ניין. די פורים י ד און ט ו, סיי אויף אדר ראשון, סיי אויף אדר שני זאלסטו וויסן, זיי האבן א חשיבות אין זיך, זיי האבן עפעס א גדלות אין זיך, און פאר דעם איז דאס אסור בהספד ובתענית. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, פאר מיר דא קלאר אריינקריכן, שטימט עס יא מיט אונזערע משנה, שטימט עס נישט מיט אונזערע משנה, וויל די גמרא צוברענגען נאך עפעס א מחלוקת און ברענגען נאך עפעס א שיטה דא. די גמרא רירט עס אן און זאגט די גמרא אזוי, רבי שמעון גמליאל היינו תנא קמא, ווען דו קוקסט אן די מקרא מגילה צווישן תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל, ביידע האלטן דאך אז אדר ראשון מיין ליינען פון מגילה איז גארנישט און איך דארף עס נאכמאל מאכן אויף אדר שני. און אויף דעם פרעגט די גמרא, נישט ממש וואס איז דא די חילוק צווישן זיי, ווייל איך זע א חילוק ווען עס קומט צו מתנות לאביונים, נאר די גמרא וויל ארויסברענגען אז ס'איז דא נאך עפעס א געדאנק און נאך עפעס א פרט וואס תנא קמא קריגט זיך מיט רבי שמעון גמליאל. ווייל ואמר רב פפא, ווי רשי זאגט מ'דארף צולייגן די ו', כאילו ואמר, ער האט געזאגט אויף א צווייטן פלאץ, נאך א חילוק דא צווישן תנא קמא מיט רבי שמעון גמליאל, ואמר רב פפא, סדר פרשיות איכא בינייהו, אז ס'מאכט זיך דא נאך א חילוק צווישן זיי, ווען ס'קומט צו די ד' פרשיות. דאס הייסט, די ברייתא ביז ער האט געברענגט דריי שיטות, אבער האט נישט געזאגט וואס יעדער איינער האלט ווען ס'קומט צו ד' פרשיות. קענסט עס אפשר גאר מדייק זיין, אבער רב פפא זאגט קלאר וואס זיי האלטן. און פאר דעם זאגט רב פפא אזוי, דתנא קמא סבר לכתחילה בשני, תנא קמא וועט האלטן באמת דארף איך עס מאכן בשני, ווייל ער געהאלטן די ריכטיגע פורים, אזוי ווי מגילה דארף איך מאכן בשני, ד' פרשיות דארף אויך געשען בשני, נאר זאלסטו וויסן אבער ואי עביד בראשון עביד, אבער האט דיר שוין געמאכט, ווייל די משנה רעדט אייביג מ'האט שוין געמאכט, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ואי עביד בשני, ואי עביד בראשון, עביד. אויף ד' פרשיות אז דו האסט שוין געליינט אדר ראשון, איטס אקעי, ס'איז פיין. בר ממקרא מגילה, חוץ מקרא מגילה, דאף על גב דקרי בראשון, קרי בשני. זאגט רב פפא אזוי, זאלסט וויסן תנא קמא, וואס ער פארלאנגט איז, מקרא מגילה דארף געשען אויף אדר שני. ד' פרשיות וואלטן אויך געדארפט, אבער ס'מאכט נישט אויס, אויב האט מען שוין געליינט, האסטו יוצא געווען, און פארדעם זאלסטו וויסן, ד' פרשיות איך האב עס געליינט אדר ראשון, דארף מען נישט נאכאמאל איבערליינען אדר שני, מקרא מגילה יא, אבער ד' פרשיות דאס נישט. דאס איז דא רב פפא מחדש, און ער גייט ווייטער. ורבי אליעזר ברבי יוסי סבר, וואס וועט ער האלטן ווען ס'קומט צו ד' פרשיות? זאגט ער, זאלסטו וויסן אפילו מקרא מגילה לכתחילה בראשון, האלט ער דאך אז אפילו מקרא מגילה איז די לכתחילה'דיגע צייט בראשון, און אויב איז אוודאי און אוודאי ווען ס'קומט צו ד' פרשיות, אז איך האב עס שוין געלייענט בראשון, אוודאי בין איך יוצא, לכתחילה בין איך יוצא. ווייל ווי מ'וועט זען באלד, לפי אים, לפי ר' אליעזר ברבי יוסי, די ריכטיגע און די בעסטע צייט ווען מוז איך מאכן אלע מצוות? איז אלעס אדר ראשון. און פאר דעם קומט אויס, סיי מגילה זאלסטו דעמאלס מאכן אדר ראשון, סיי מתנות לאביונים זאלסטו מאכן אדר ראשון, און אוודאי ד' פרשיות זאלסטו אויך מאכן אדר ראשון. איז די דריטע שיטה, רבי שמעון גמליאל סבר, אפילו סדר פרשיות, אפילו ווען עס קומט צו סדר פרשיות, אי קרי בראשון קרי בשני, די אדר ראשון איז גארנישט ווערט, מען דארף עס נאכמאל מאכן בשני, אזוי ווי מגילה דארף איך מאכן נאכמאל בשני, אזוי ווי מתנות לאביונים דארף איך מאכן נאכמאל בשני, אזוי אויך ד' פרשיות מוז איך נאכמאל מאכן בשני. דאס הייסט אזוי, לאמיר דא צוזאמנעמען ווי מיר שטייען דערווייל. אונז האבן געהאט אונזערע משנה, אונז האבן געהאט א ברייתא, איז די ברייתא האט נאר גערעדט פון צוויי פעלער, די ברייתא האט נאר גערעדט פון מגילה און ווען ס'קומט צו מתנות לאביונים, איז געקומען רב פפא און האט צוגעלייגט, זאלסטו וויסן וואס איז די הלכה ביי די דריי תנאים ווען ס'קומט צו ד' פרשיות. און יעצט גייט די גמרא צוקומען צו אונזערע שאלה, מני. לאמיר יעצט צוזאמלייגן אונזערע משנה מיט די דריי תנאים, און לאמיר דא פארגלייכן אונזערע משנה, ווי וועם קלאפט אונזערע משנה? צו קלאפט עס בכלל ווי איינעם אדער קלאפט עס בכלל נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר דאס פארגלייכן. אי תנא קמא, אויב ווילסטו מיר זאגן אונזערע משנה קלאפט ווי תנא קמא, קען דאך נישט זיין. קשיא מתנות. קלאפט דאך נישט ביי מתנות לאביונים. אונזערע משנה זאגט מיר אדר ראשון איז נישט גוט, טויגט נישט נישט פאר מגילה און נישט פאר מתנות לאביונים. תנא קמא זאגט פאר מגילה בין איך גערעכט, בין איך אויכעט מסכים, אבער מתנות לאביונים וואס דו האסט שוין געגעבן אדר ראשון איז פיין, דארפסט נישט איבערמאכן. סאו צו זאגן אז אונזערע משנה מיט תנא קמא שטימט צוזאמען? אוודאי קען איך נישט זאגן. לאמיר ווייטער גיין. אי רב לעזער בר רבי יוסי קשיא נמי מקרא מגילה. רב לעזער בר רבי יוסי מיט די משנה קלאפט דאך זיכער נישט. ווייל רב לעזער בר רבי יוסי האלט דאך אלעס דארף איך מאכן אדר ראשון. מגילה, מתנות לאביונים, ד' פרשיות, אלעס דארף געשען אדר ראשון. און אונזערע משנה זאגט דאך ניין, מגילה קען איך נישט מאכן אדר ראשון, מתנות לאביונים קען איך נישט מאכן אדר ראשון. סאו צו זאגן אונזערע משנה שטימט צוזאמען מיט רבי אליעזר ברבי יוסי, אוודאי קלאפט דאך אויך נישט. לאמיר גיין ווייטער. אי רבי שמעון גמליאל, אויב ווילסטו זאגן ס'איז רבי שמעון גמליאל, קשיא סדר פרשיות. רב פפא האט דאך איינגעטייטשט אז רבי שמעון גמליאל האלט אז אדר ראשון איז גארנישט ווערט, נישט פאר מגילה, נישט פאר מתנות לאביונים, און נישט פאר ד' פרשיות. די משנה האט געזאגט זייער ענליך, די משנה האט געזאגט אז אדר ראשון טויגט נישט פאר מגילה, טויגט נישט פאר מתנות לאביונים, אבער ד' פרשיות האט די משנה געזאגט אז ס'איז יא okay. און אויב אזוי קומט דאך אן ווייטער, די משנה שטימט נישט נישט ווי תנא קמא, שטימט נישט ווי רבי אליעזר ברבי יוסי, און ס'שטימט נישט ווי רבי שמעון גמליאל. און אויב אזוי פרעג איך דיר מני, ווי וועם גייט אונזערע משנה? ס'שטימט נישט ווי קיינעם נישט. און פאר דעם וויל די גמרא ענטפערן אזוי, לעולם תנא קמא. אין אמת'ן אריין וועל איך דיר ענטפערן, די משנה קלאפט יא ווי תנא קמא. איי האסט מיר געפרעגט ס'שטימט נישט? לגבי מתנות לאביונים זעט מען דאך דא א חילוק. אונזער משנה זאגט מיר אז איך מוז עס נאכאמאל איבערמאכן אדר שני, און תנא קמא האלט ניין ס'איז okay, וואס דו האסט שוין געמאכט ערשטע אין ערשטע אדר מיט דעם האסטו יוצא געווען. און אויף דעם ענטפער איך דיר זאלסטו וויסן, ותנא מקרא מגילה והוא הדין מתנות לאביונים. מען דארף דא טוישן שיטת תנא קמא. ווען תנא קמא זאגט מיר מגילה איז אסור, דאס הייסט מגילה וואס איך האב געמאכט אדר ראשון האב איך גארנישט אויפגעטון, איך מוז עס נאכאמאל ליינען אויף אדר שני, מיינט ער נישט נאר די מגילה אליינס, ער מיינט די מגילה צוזאמען מיט מתנות לאביונים, דהא בהא תליא, ווייל די צוויי זענען דאך תולה איינס אויפן צווייטן. און פאר דעם אזוי ווי תנא קמא האט פארשטאנען, מקרא מגילה וואס איך האב געמאכט אדר ראשון איז גארנישט איך מוז עס נאכאמאל מאכן אדר שני, זאגט ער די זעלבע זאך אויף מתנות לאביונים. און די סברה איז זייער פשוט, אונז האבן דאך געלערנט עיניהם של עניים נשואות במקרא מגילה. דאס הייסט זיי ווארטן אויף דעם, אך ווען גייט אנקומען די צייט פון מקרא מגילה, ווען קען מען ארום גיין נאך געלט, ווען קען מען אונז באקומען אונזערע חלק. זעה איך דאך דאס גייט צוזאמען, און פאר דעם איז זייער מסתבר צו זאגן אזוי ווי תנא קמא האט געהאלטן אז מקרא מגילה מוז זיך מאכן אדר שני, מיינט אויך אז מתנות לאביונים מוז זיך מאכן. און פון דעם פרעגסטו מיר, okay אויף וואס איז אבער יא גוט אדר ראשון? אויף דעם וועל איך דיר זאגן, בדיעבד האסט שוין געמאכט דיין ד' פרשיות, פיין, זאלסטו וויסן האסטו יוצא געווען. הספד און תענית אדר ראשון? יא ס'איז אויך אסור, ס'איז אויך א חשיבות אין דעם. און פאר דעם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די משנה מיט תנא קמא באמת קלאפן יא צוזאמען, נאכדעם וואס מ'האט געטוישט די שיטת תנא קמא. איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם רבי שמעון גמליאל היא, לעולם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן אונזער משנה קלאפט ווי רבי שמעון גמליאל. איי האבן דיך געפרעגט וויאזוי קלאפט עס צוזאמען? לגבי ד' פרשיות ווי רב פפא האט אויסגעטייטשט רבי שמעון גמליאל שטימט עס דאך נישט מיט אונזערע משנה, אונזערע משנה האט געזאגט ד' פרשיות, נישט געזאגט, אונז האבן מדייק געווען פון אונזערע משנה. מקרא מגילה, מתנות לאביונים דארף איך איבערמאכן, וואס דארף איך נישט איבערמאכן? האבן אונז אויסגעטייטשט ד' פרשיות, דאס איז okay פון אדר ראשון. אבער זעהט רבי שמעון גמליאל געהאלטן ניין, אדר ראשון טויגט אויף גארנישט נישט, יא חוץ הספד און תענית, אבער חוץ דעם טויגט עס גארנישט, און אויב אזוי ווי קלאפט עס צוזאמען? און אויף דעם זאגט די גמרא מתניתין חסורי מחסרא, ווייל די משנה פעלט דא עפעס. לאמיר געדענקן די משנה האט קיינמאל נישט קלאר גערעדט פון ד' פרשיות, און פאר דעם טייטש איך דאס אזוי והכי קתני, אין בין ארבעה עשר שבאדר הראשון לי"ד שבאדר השני. נישט דא קיין חילוק, באמת איז okay אדר ראשון, אויף וואס איז עס okay? מ'וועט שוין זען, אלא מקרא מגילה און מתנות. דווקא אויף מקרא מקרא מגילה און מתנות לאביונים, אויף דעם איז די אדר ראשון נישט גוט, אבער פאר די רעשט איז זייער גוט. וואס מיין איך דא צו זאגן מיטן רעשט? נישט ווי דו ביסט געקומען מדייק זיין ד' פרשיות, די רעשט וואס איז יא גוט, לענין הספד ותענית, זה וזה שווין. ווען ס'קומט צו הספד און תענית, דארטן וועל איך דיר מסביר זיין זאלסטו וויסן, דער אדר ראשון האט עפעס אין זיך, און פאר דעם י ד ט ו אדר ראשון, הגם פאר מקרא מגילה איז עס גארנישט, הגם פאר מתנות לאביונים איז עס גארנישט, הספד און תענית איז ער יא. א ד' פרשיות? איך רעד נישט פון דעם. און פאר דעם, ר' שמעון גמליאל זאגט ניין פאר ד' פרשיות טויגט ער אויך נישט, די משנה רעדט נישט פון דעם. קען זיין די משנה איז מסכים צו ר' שמעון גמליאל. און פאר דעם וועל איך דיר זאגן לעולם די משנה קלאפט זייער גוט מיט ר' שמעון גמליאל. רבי שמעון גמליאל לייגט צו מער נאך איין דין מער ווי די משנה, בד' פרשיות, און די משנה רעדט נישט פון דעם, און פון דעם קען איך דיר זאגן, סיי די משנה מיט רבי שמעון גמליאל גייען זייער גוט צוזאמען. ואילו סדר פרשיות לא מרי, און די משנה רעדט בכלל נישט פון סדר פרשיות. אמר רבי חייא בר אבין, זאגט יעצט רבי חייא בר אבין אמר רבי יוחנן, הלכתא כרבי שמעון גמליאל שאמר משום רבי יוסי, זאלסטו וויסן למעשה די הלכה ווערט גע'פסק'נט אז ס'איז דא צוויי אדר'ס, גיי נישט זאגן די ערשטע אדר דאס איז די ריכטיגע, ווי רבי אליעזר ברבי יוסי געוואלט זאגן, גיי נישט זאגן ווי תנא קמא אזא מישונג, ניין זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א אדר ראשון, ס'איז דא א אדר שני, אדר שני דאס איז די ריכטיגע, די איינציגסטע זאך וואס די אדר ראשון איז יא, הספד און תענית, חוץ דעם זאלסטו וויסן אדר שני דאס איז די ריכטיגע פורים, ווען ס'קומט צו מגילה, קומט מתנות לאביונים, די ד' פרשיות, אלעס דארף געשען דעמאלס. איז אמר רבי יוחנן, זאגט אבער רבי יוחנן זאלסטו וויסן ושניים מקרא אחד דרשו. אונז האבן דאך בעצם צוויי שיטות וואס זענען ביידע extremes. הייסט רבי אליעזר ברבי יוסי פון איין זייט זאגט אדר ראשון, דאס איז די ריכטיגע פורים, ליין דעמאלס מגילה, געב דעמאלס מתנות לאביונים, זאג דעמאלס ד' פרשיות, תענית הספד, אלעס איז אדר ראשון. תענית הספד בין איך די מסכים אדר שני, אבער די רעשט די ריכטיגע אלעס איז אדר ראשון. פון די אנדערע extreme האבן רבי שמעון גמליאל, גארנישט. אדר ראשון, גארנישט. דער תענית און הספד. חוץ דעם אדר ראשון איז גארנישט. אדר שני דאס איז די ריכטיגע. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ושניים מקרא אחד דרשו. זיי ביידע האבן אויסגעלערנט זייער extreme שיטות איינער פארקערט ווי די צווייטע, אלעס פון איינעם פסוק. ווי די פסוק זאגט אונז בכל שנה ושנה. ווי די פסוק זאגט אונז לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר ואת יום חמשה עשר בו בכל שנה ושנה. זאגט רבי אליעזר ברבי יוסי סבר, אדר ראשון דאס איז די ריכטיגע. דו ווייסט פון ווי איך ווייס? ווייל ס'דארף זיין בכל שנה ושנה. די יעצטיגע פורים דארף זיין אזוי ווי יעדע יאר. און אזוי ווי בכל שנה ושנה, מה כל שנה ושנה אדר הסמוך לשבט, אזוי ווי א נארמאלע פורים, ווען ס'נישט דא קיין צוויי אדר'ס, איז מיין אדר נאנט צו שבט, אף כאן אדר הסמוך לשבט, אזוי אויך דא דארף זיין מיין פורים סמוך לשבט. און אז דו האסט צוויי, אדר ראשון און אדר שני, וועלכע איז נאנט צו שבט? אדר ראשון. פיין, ווייסטו דאס איז די ריכטיגע פורים, בכל שנה ושנה. די לעבן שבט, די דארף מאכן מקרא מגילה, דארטן דארף איך אלע מאכן מצוות היום. מה שאין כן רבי שמעון גמליאל סבר ניין, אדר שני, דאס איז די ריכטיגע, ווייל בכל שנה ושנה, מה כל שנה ושנה אדר הסמוך לניסן, אף כאן אדר הסמוך לניסן, אזוי ווי אייביג איז מיין פורים נאנט צו ניסן, איז יעצט אויך אז איך האב צוויי, דער נענטער צו ניסן, דאס דארף זיין די ריכטיגע פורים. און אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא לרבי אליעזר ברבי יוסי, בשלמא אויב האלט איך די ערשטע פורים, אדר א', דאס איז די ריכטיגע, מסתברא טעמא קען איך עס גוט פארשטיין, דאין מעבירין על המצוות. עס ווייסט מען דאך דא א כלל פון אין מעבירין על המצוות, חוץ א שויס, זאל איך עס מאכן אדר ראשון אדר שני? זאגט ער ניין, גיי לעבן די פון שבט, ווייל אין מעבירין על המצוות, און אויב אזוי איז דאס זייער פארשטענדליך. אלא רבי שמעון גמליאל וואס ער האלט אדר שני מאי טעמא? וואס מיט אין מעבירין על המצוות? אמר רב טובי' טעמא דרבי שמעון גמליאל, מסמך גאולה לגאולה עדיף. ער געהאלטן, האבן צוויי גאולות איינס לעבן דעם צווייטן, אדר שני, ניסן, אדר, די מעשה פון פורים, ניסן, יציאת מצרים, לייגסט די צוויי גאולות איינס לעבן דעם צווייטן, דורך דעם ביסטו משבח דעם אייבערשטן אסאך אסאך מער. איך האב דא איינס, שפעטער א stop, און שפעטער נאך א גאולה, נישט די זעלבע זאך. די גאנצע זאך איז דאך פרסומי ניסא, ברענג ארויס דעם שבח צום באשעפער, און פאר דעם אז איך האב דא צוויי, אדר שני, און גלייך נאכדעם נאך א גאולה, דאס איז מיר אסאך חשוב'ער, און פאר דעם באקוק איך דאס אין מעבירין על המצוות, און פארקערט, מאך די צוויי צוזאמען ווייל דאס איז באמת די גאנצע געדאנק פונעם פורים. זאגט די גמרא יעצט רב לעזער אומר, רב אלעזר אומר, רב אלעזר זאגט, איך וועל דיר צוגעבן נאך עפעס א שטיקל, נאך עפעס א קנייטש וויל איך דיר צולייגן. טעם דרבי שמעון גמליאל מהכא, דו האסט געזאגט בכל שנה ושנה, איך וועל דיר געבן נאך עפעס א מקור, דכתיב, לקיים את איגרת הפורים הזאת שנית, השנית. ווי דער פסוק זאגט אונז, ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל, ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת, השנית. די ווארט שנית, וואס פעלט עס אויס? לקיים את איגרת הפורים הזאת. וואס די שנית? ס'איז דאך איבריג. וויל ער זאגן שנית ליגט אין דעם א רמז, וויל די מגילה דיר אויסלערנען, איך שרייב דא השנית ווייל זאלסט וויסן ווען דו האסט צוויי אדר'ס, השנית דאס איז די ריכטיגע. און פאר דעם זאגט ער, זאלסט וויסן דאס האט רבי שמעון גמליאל געמיינט און דאס איז געווען זיין לימוד. אבער זאלסט וויסן ואיצטריך למיכתב השנית, ואיצטריך למיכתב בכל שנה ושנה. דו האסט יעצט צוויי לימודים, האסט השנית און האסט בכל שנה ושנה, איך דארף ביידע האבן. זאגט ער אזוי, דאי בכל שנה ושנה וואלט נאר געשטאנען בכל שנה ושנה, הוה אמינא כקישון. וואלט איך דיר געפרעגט, אה, ס'איז זייער פיין און וואויל, אבער וואס מיט אין עוברין על המצוות? קא משמע לן השנית זאגט מיר שנית איך ווייס, אבער שנית, די צווייטע אדר, דאס איז די ריכטיגע. ואי אשמע השנית שרייב נאר השנית, הוה אמינא בתחילה בראשון ובשני, וואלט איך אפשר געמיינט צו זאגן, מ'דארף מאכן צוויי מאל, אז ס'איז דא צוויי אדר'ס, האלט ביידע, מאך פורים צוויי מאל, אדר ראשון, אלע מצוות, אלעס מאך דעמאלס, קומט אדר שני, עוד כ'מאך איבער די גאנצע זאך נאכאמאל. השנית, מאך ביידע. קא משמע לן בכל שנה ושנה, ניין, אזוי ווי יעדע יאר מאך איך פורים נאר איין מאל, יעצט איז אויך נאר איין מאל, אה דארפסט זיך אויסוועלן וועלכע צוויי, השנית איז די צווייטע. רבי אליעזר ברבי יוסי וואס ער האט געהאלטן אדר ראשון דאס איז די ריכטיגע, האי השנית מאי עביד ליה, דו האסט דאך געטענה'ט בכל שנה ושנה, אזוי ווי אייביג ל' שבט, יעצט דארף אויך זיין ל' שבט. אבער איין מינוט, די פסוק זאגט דאך טאקע השנית, וואס מאכסטו מיט דעם השנית? דעם ענטפערט די גמרא מיבעי ליה לדרב שמואל בר יהודה, דאמר רב שמואל בר יהודה, בתחילה קבעוה בשושן, מתחילה, אוודאי יעדער האט געהאלטן די מצוות, יעדער איינער געטוהן, אבער נישט אלס חוב. שושן, דארט איז געשען די נס, זיי האבן געהאט די חוב אויף זיך. און פאר דעם, די וועלט מיט די צייט איז געווארן אסאך שוואכער. ולבסוף בכל העולם כולו, פאר דעם האבן זיי נאכמער געשריבן א אגרת השנית, און געשיקט א צווייטע בריוו וואס די צווייטע בריוו האט זיי געהייסן, איך ווייס ענק ווייסן שוין פון דעם, ווי ס'שטייט אין פריערדיגע פסוקים, אבער אמת די גאנצע וועלט האט שוין געוואוסט פון דעם, אבער אלס חוב אז ענק מוזן האלטן פורים, ענק מוזן מאכן די מצוות היום, דאס איז דא געקומען פון די אגרת השנית. הייסט ס'איז געווען דא א צווייטע בריוו, און די צווייטע האט עס מחייב געווען די גאנצע וועלט, אזוי ווי שושן האלט דאס אלס א הייליגן טאג, אלס א טאג פון מצוות, מגילה, משתה, שמחה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, מוז די גאנצע וועלט דאס אויך מאכן. און דאס איז נאר געקומען מיטן ציווי פון אגרת השנית. און דאס איז געווען דער צווייטער בריוו, נישט צו זאגן אז מ'דארף האלטן דעם צווייטן, האלטן האלט מען אדר ראשון, אבער וועלכע, וואס האט דאס געטון, וואס זאגט מיר דער פסוק, דאס איז אז זיי האבן יעצט אנגעהויבן אלס חוב צו האלטן אלע מצוות פון פורים. קומט אויס אונז האבן דא א מחלוקת, וואס איז די ריכטיגע אמת'דיגע פורים, אדר ראשון אדער אדר שני? דאס איז די מחלוקת, וויאזוי לערן איך עס ארויס פון וועלכע פסוק, אין וועלכע זייט בין איך מער נוטה, מער דער וואס זאל זיין צו שבט, אדער ניין דער וואס זאל זיין גאולה לגאולה.